yang knalpot yang hari ini sore ini meluncur ya teman-teman, Karawang sama Cikarang. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Daulaila Spian Channel. Teman-teman, kali ini kita ada sebuah knalpot King dari Cikampek Karawang ya teman-teman. Ini kiriman dari Karawang atas nama Wisnu ya teman-teman. Ini dia knalpotnya, knalpot King. Jangan lupa subscribe. Ya teman-teman, yang nantinya kita akan bobok suara garing ngorok khas Medan ya teman-teman. Ini Wisnu ya teman-teman, yang dari Karawang ya teman-teman. Jangan takut ya teman-teman, ini akun resmi ya teman-teman dari saya. Jangan takut, mudah-mudahan bengkel kita amanah ya teman-teman. Ini kita siapkan dulu hari ini, dan kita ada punya satu lagi Ninja Air dari Dumai yang belum selesai. Itu memang agak lama ya pengerjaannya. Ini nanti mau kita kerjakan berlahan-lahan ya teman-teman, biar besoknya nggak terlalu banyak kerjaan kita lagi. Ini langsung kita belah ya teman-teman hari ini. Soalnya kalau yang King 2 tak agak cepat, sama 4 tak pun cepat juga, selesai 1 hari ya. Kalau teman-teman untuk pembobokan knalpot Ninja harus mesti sabar ya teman-teman, karena proses pengerjaannya agak lama, tidak mudah, dan serba hati-hati biar dapat suara garingnya ya teman-teman. Oke, teng. Langsung saja kita buka dulu isi paketnya ya. Jangan lupa subscribe ya. Hah? Oh. Apa? Karawang. Nah, ini dia teman-teman, ternyata bekas bobokan. Bobokannya teman-teman, ini entah pakai trompet kita lihat ya teman-teman. Langsung saja kita buka dulu knalpotnya, kita belah ya seperti biasa. Sepertinya ini pakai trompet ya. Langsung saja kita buka dulu.
Bakit eh, lalaki natin dyan.
Bigay din akong trapin. Oke. Oh, shooting din shooting nih. Oke teman-teman, ini sudah selesai ya. Kita bobok knalpot air aging-nya yang kiriman dari Karawang Cikampek ya teman-teman. Dan satu lagi kita kirim ke Sidikalang. Ada dua knalpot yang hari ini sore ini meluncur ya teman-teman. Karawang sama Sidikalang. Knalpot agingnya sudah kita bobok suara garing ngorok ya, teng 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 teng, ganteng ganteng ganteng. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.